espère que vous êtes bien. Et aujourd'hui, on se retrouve dans une vidéo Slime. Donc, on va mélanger nos... C'est parti. Donc, moi, Bon, je vais t'as mélanger... bougé la caméra. Désolée. Donc, moi, je vais mélanger les violets. Et moi, je vais mélanger les jaunes. Donc, c'est parti, comme ça va faire un gros slime. Ils sont trop bien. Ah, je peux rajouter un peu de mousse à raser dans celui-là. Non. Est-ce que tu te souviens, on avait rajouté de la mousse à raser dans l'autre? S'il te plaît. Ok. Et moi, il y en a un plus foncé que l'autre. Bah, Et les deux, je vais les mettre dans cette boîte-là. Donc, lui, elle, on va dire que ce sera pour notre bête avec notre colle léopard. Donc, stop. Lui aussi. Donc, moi, on ajoute un peu de mousse à raser imprévu. Donc, voilà la boîte. C'est tout après. Donc, ça va faire. Regardez les mains quand vous avez la mousse à raser. Mais après, vous allez voir, ça va... Dès que ça fait des petits filaments comme ça, bah, c'est bon signe. signe. Mais on vous l'a dit, non? On vous l'a déjà dit. Non, je pense pas. Je sais plus. Ou alors c'est à Margot que je l'ai dit, mais je pas la mémoire. Donc vous avez deux techniques pour mélanger la mousse à raser. Moi je fais comme ça pour qu'elle décolle dans mes mains. Vous voyez? Moi, je mélange bien les miens. Elle mélange avec ses mains. Parce que moi j'aime pas toucher et tout. Enfin, c'est pour ça que quand je fais du slime, demandez à Margot. Elle garde sa petite cuillère. Voilà. Et j'attends que rien colle. Mais ce qui me saoule dans les slimes, c'est quand on les fait. Enfin, ça me saoule pas, j'aime bien en faire. Mais quand on les fait, c'est que quand en fait, il nous dit qu'il est prêt, donc il se décolle des parois et tout. Sauf qu'après, en fait, il se met à couler quand on va dans les mains. Donc s'il y a des pros qui regardent notre chaîne, nous dire comment on fait, ça serait bien. Voilà, j'ai presque obtenu la même couleur. Bah, c'est la même couleur. Ah, ça y est, ils ont déjà quand même des liens de sang. Bon, lui, est-ce qu'ils... Non, mais c'est moi. Oui, voilà, c'est la même couleur. Pas du tout. Oui, bon, c'est pas grave. Il y en aura un plus métallisé que l'autre. Ouais. Donc, on va commencer. Attends. C'est pas grave. Non, on aura plus de mousse à raser. Putain, Pareil, il y en a un arabe. La mousse à raser, n'importe quoi, la meuf. Merci. Moi, je mélange encore avec ma main. Donc, vous attendez, parle avec eux, Clara. Mais lui, il a des cheveux. Bon, c'est pas grave. Ouais, pas grave. Par contre, c'est saoulant, les cheveux. Non, mais vraiment, on peut l'enlever ou pas? Non. Si, faut l'enlever. Bon. Alors, voilà, vous êtes en train d'admirer comment... Là, il y en a un déjà. Ouais. Non, on s'en fout, on fera après. Elle est un petit peu longue, la vidéo. Ah oui, elle est là. Il est là. Voilà. Bon, Attends, on va un peu ça, mais avec, c'est pas grave. on va mettre ça de côté. Bon, on va reprendre la mousse à raser. Enfin, on va reprendre... Ah, c'est bon, il n'y a plus de cheveux. Tu peux poser ce slime à sa place? Hein? Merci. Ah, c'est bon, c'est la même couleur. Parfait. Moi aussi, c'est J'ai obtenu la même couleur. bon, ben... Vous voyez bleu à la caméra. Non, il voit un peu violet, mais... Et bref. Ah. Donc, c'est un jaune comme ça, je vais vous montrer dans les mains, et un jaune comme ça, donc c'est les mêmes. On les a Et présentés hier, hein. Donc, je vous dis, là, il y a un violet fait par moi et un violet fait par Margot. Et là, il y a un jaune fait par moi et un jaune fait par Margot. Ouais, C'est bon, je veux le mélanger. Et toi, tu le mettras où, ton mélange? Je verrai. Donc, c'est bon? Allez. Allez. C'est un cheveu. Mais non, il n'y en a plus. Si, Attends. c'est chiant. Clara, c'est la pro d'enlevage de cheveux, donc elle va me le enlever. Ah oui, il est là. Ce cheveu. Hop. Donc, c'est parti. Donc, pour c'est la... parti pour le mélanger, donc j'ai pas réussi à enlever le cheveu, donc c'est pas grave. Ouais. 3, 2, 1. Oh, ça fait un gros slime. Donc bah voilà, cette vidéo durera pas très longtemps. Tu veux qu'on en mélange deux autres aussi? Ouais. On en remélange? Ouais. Ok. Par contre, on met pas dans la mousse à raser dans ce qu'on mélange. Donc moi, je le mets là, du coup. Hop. J'ai 3 fois plus. Et moi, je vais le regarder. Ah, elle est contente, hein. Attends, je suis pas sûre qu'il va rentrer, je vais essayer. Non, elle rentre pas. Peut-être qu'il va rentrer. C'est gros ce slime. Hein. Attends, j'ai pas touché. Tiens, touche le jaune et moi je touche le violet. Et là-dedans, sinon il rentre. Mais là-dedans, il avait pas séché le rose? Si. Donc on va pas le mettre. Plus il colle là.
Aïe, aïe, aïe. Bah sinon, ce pot là, on va le laisser pour un autre slime et il y a celui-là. S'il rentre. Comme ça nous fait des petits pots en plus. Ou des Voilà, trucs donc comme on en ça. mélange deux. C'est parti. On laisse ceux qu'on a mélangés ici. Oh, t'as bougé la caméra. Oh pardon. Allez, Ceux qu'on a mélangés ici. c'est parti. Comme ça fait Deux des... autres. Donc, me voilà. Ouais, attends, j'ai un peu trop décalé. Pardon. Donc, Moi, moi, je fais les verts. je fais les roses. Voilà. Donc, C'est parti. s'ils sont pas de la même couleur, c'est pas grave. Mais Ah, lui, il est bien mousseux. bon, on rajoute pas mon sarrasin. Ouais, il est bien mousseux. Lui, c'est pareil. Bon, bah super, moi, j'ai pas besoin de mettre de... Moi, tout, je sais pas si j'ai besoin d'en rajouter. Non, et lui, Si, lui, j'ai besoin d'en rajouter un peu, non? lui, non non plus. Non, c'est bien le tien. Je vais rajouter un peu quand même. Non, ils sont super. Non, pas dans celui-là, pas dans celui-là. Ah, tout petit peu, là, je dois rajouter, attendez-moi. Bon, moi, je peux en rajouter un tout petit peu, hein, une goutte. Une goutte, merci, merci. Une goutte dans celui-là. Elle est en train de mourir, donc ça. Une goutte dans celui-là. Non, mais c'est pas grave. Ok, on est dans une goutte dans les deux. Elle est en train de mourir. C'est la période des gastro, hein. Allez, go. Bon, c'est un peu long. Ouais, désolée si c'est un peu long, j'ai dit que la vidéo durait vite. Et en fait, à l'improviste, je savais pas qu'on allait faire un deuxième slime. Du coup, bah, enfin, mélanger un deuxième On a slime. improvisé. On improvise dans cette vidéo. Et ça fait que 4 minutes. 6 minutes 44, pardon. Parce que 4 minutes, je me dis, 4 minutes, c'est impossible. C'est impossible. Là, on est en train de faire du slime dans ce blague. Et moi, il est en train de prendre forme. Je t'ai vu, hein. Je l'ai dans tes pensées. Là, tu penses au slime. Non, moi, je les touche. Tu penses à ça? Moitié. Motus. Moi, je pense à la coque Cléopâtre. Ah oui, d'ailleurs, on vous avait dit qu'on allait poster une vidéo mercredi ou le week-end. Parce qu'on était sûr qu'on allait avoir la coque Cléopâtre aujourd'hui. Sauf que non. Oui, on va faire, je pense, si on peut, une vidéo tous les jours. Si on peut. Hein. Donc voilà. Et du coup, bah, c'est compliqué en fait. Parce qu'on l'a pas. Mais on va peut-être l'avoir jeudi ou vendredi. Voilà. Donc c'est bon, moi, lui avec un sarrasin, il est ok. Ah, moi, je suis à mon deuxième. Hein. Moi aussi. Je crois que j'ai mis trop de mousse à raser. Il faut un voilà. Quand tu fais des filaments comme ça, c'est bien. Ah pardon, vous avez pas vu. Hop, des filaments comme ça. C'est très bien. Vous voyez pas ce que je fais? Arrête, touche pas à mon slime. Du coup, on a de moins en moins de slime, mais il nous reste 1, 2, 3, 4, 5 slimes. Bah, du coup, avec ceux qui sont mélangés, 6, 7, 8 et 9. Bah, 8, 9, 10. Mais il y en a plus dans ta chambre? Non. Où le petit violet? Ouais, il est déjà mélangé. Non. Quel petit Le violet? tout petit. Mais c'était un bleu. Oh oui, c'est un bleu. On a mis des perles dedans? Oui. Oui, c'est un bleu. Bah. Et ben voilà, donc moi je suis prête à mélanger. Ah oui, il est là, regardez. Aïe. Ah, ça résonne. Allez, go, Allez, moi 3, aussi. 2, 1. Oh, c'est gros. Ah, j'avais pas envie. Non, je blague. On va trop tard. Hein. Donc voilà. Ça mon fait slime deux prêt. matières bizarres là pour l'instant qu'on mélange. Ça fait deux couleurs. Ils sont super gros. Il n'y a plus trop de mousse à raser, il faut éviter d'en mettre. Passe. Non mais. On va entendre les mots. La mousse à raser meurt. Oh ouais. C'est pas grave, on a toute mousse à raser. On a la homme, la petite homme. Ouais, on en a plein. Ouais, on en a plein. Hein. On en a en réserve. Vous inquiétez pas, on en a. Et n'oubliez pas que vous êtes la meilleure. Boum. Devinez c'est qui? Dites-nous c'est qui en commentaire. Grave. Oula. Il est gros, on dirait pas que j'ai mélangé de slime. C'est vrai qu'on en a mélangé 1000. Mais hein, vous voyez notre réaction, mais nous on n'a pas l'habitude d'avoir des gros slimes. Hein, donc, Ouais, et après, en fin de vidéo, on va faire une récapépète, enfin un récapitulatif de tous les gros slimes qu'on a mélangés. On va tous les mélanger? Non.
Les bleus, on peut les mélanger aussi. Mais tu veux mélanger les bleus, t'es sûr? Ouais. Ok, bon, on va mélanger les bleus. Elle adore les grosses magnons. On te les échange? Ouais. Alors, elle prend le rose, je prends le vert. Ah ouais, il est bien boubou, lui, hein. Et ben lui aussi, hein. Et après, on arrête avec la mousse à raser. Ouais. La mousse à raser, stop, elle reste de côté. Regardez, j'ai une petite méthode pour faire des bulles parce qu'on vous a pas appris à faire des bulles. Ah oui. Vous Oui. prenez votre Là, il est slime. gros, donc... Ouais, donc on peut y arriver. Vous l'étirez, étirez, étirez. Vous prenez comme ça, vous étirez et bam! Merde, c'est gouré. Moi aussi. Et bam! Et vous avez une petite bulle. Bon. Tuto. Dites-nous si vous avez des vidéos, des idées de vidéos dans les commentaires parce que nous, on n'a pas trop d'idées en fait. Ouais, et dites en commentaire si vous On ne savez tend pas faire d'idées des d'ailleurs ce slimes. soir. Si vous savez faire des Bon, allez, slimes. on y rentre, donc le rose, il va là. Et le vert, voilà. Ah, désolée, je suis obligée de le mettre dans le courant. Clara, t'arrêtes de péter ou ça se passe comment? Mais je l'ai rangé le mien, donc il est là en plus en train de ranger. Donc On voilà. mélange les bleus? Voilà. C'est parti. Bon, bah, on va plus avoir de... Fail! On va plus avoir de... Donc on mélange les bleus. Les bleus, voilà. Donc on a un chacun. Qui le fait? Bah, toutes les deux, on le fait. Ouais, je mélange le bleu ciel, moi. Bon, allez. Bon, attendez, Il est trop bien. Je rattrape ce que je peux rattraper dans le pot parce que tout s'est cassé la bouche. Du coup, on a 1, 2, 3, 4, 5 pots en rab. Donc, 6 pots. Non, 5 non, vas-y. Quoi? Bonjour. Désolée, on a un problème d'échelle. Ouais. Et désolée, j'ai appelé, j'ai dit quoi et Margot, on a vu son doigt pour quel goût. Mais c'est parce que ma mère, elle nous a appelé. Enfin, elle m'a appelé. Donc voilà. Donc on va mélanger, donc c'est pas du tout les mêmes couleurs. Hein. Voilà, elle c'est un bleu foncé, bleu métallisé. Et Un moi peu, ouais. c'est un bleu ciel. Bon, allez, 3, 2, 1. Super. À moi. Lui il est pas super grand, hein. Il est trop moche. Mais attends, faut bien mélanger. Bon, je vais bien mélanger. Pourquoi toi? Bah attends, je fais un peu, tu fais un peu. Bon, va y avoir plusieurs valeurs de bleu. À 2 secondes. Pendant ce temps, vas-y mélange celui-là. Moi je vais toucher le crunchy. Qu'on a fait hier en vidéo. Je sais pas si vous vous avez rappelé. Enfin, la dernière vidéo qu'on a fait. Allez regarder la vidéo. Donc voilà, c'est fini de mélanger. Donc on fait un récapitulatif de tous nos slimes qu'on a mélangés. Oui, et même ceux qu'on n'a pas mélangés. Bah non, on les a montrés hier, ça sert à rien, Margot. Et celui-là peut-être qu'ils s'en souviennent pas. Le Ah si, mais s'ils vont voir la vidéo, bon, ouais. Ouais, bon. Donc c'est parti. Récapitulate. C'est parti. Ah, à chaque fois elle bouge la caméra. Désolé, hein. Bon, Donc tu commences. Non. Non. Bon bah je commence avec un jaune. Si vous vous en rappelez, c'était le début de la vidéo. Ouais. Qui est hyper grand. Donc voilà. Bah. Mais montre-la ici. Ah oui, pardon. Mais à chaque fois je le bourre. C'est un jaune citron. Ça n'a pas vraiment changé des couleurs, hein. Non, parce que c'était les mêmes couleurs du coup. Ouais. Tiens. Il est super. Montre à la face. Je montre à la caméra. Il me fait même pas ma main, quoi. Il est plus gros que ma main. Même dans ma petite main. Ouais. Bon allez, passe. À toi. Prochain. On commence. On continue. On continue. Violet. Donc, je sais pas si vous en souvenez aussi. Allez. Bah je pense. Hein. Ah, Par contre ça fait 14 minutes qu'on filme. Donc on a... Ah ça va, on peut filmer 22 minutes. alors, go. Ils sont gros, hein, on adore les slimes gros maintenant. On n'est pas bronzé, en fait c'est la lumière qui fait ça. Attendez, ouais, désolé. Hein. Et il fait trop. Il est trop beau, quoi.